Hello viewers, welcome back once again. Etia didi ba lagai dia etu bagan te kiba ase, lai pata ase, etu lobole jai ase de, didi moi jun jai ase. To tai age te polai jaise. Etu niche te ase koise. To etu lobole jai ase de. Didi ba lagai dia bagan tu etu ase de. Etu lai pata la bagan ase. Mati tu bishi tan ase hoile bi taikhan etu kiba guru la paikina khan etu ba mix kurina banaise ni moi bhabna hisab te ena ase. To alag alag lagai dise ni etu tai la sati khan ba lagai dia tu utu phale ase. Utu phale ase de. Ekta jaga te bishi thala ba eman dangor toh olai nai hoile bi chutu chutu ase hoile bi taste hobo de etu toh. Tate bi ase etu khan na etu khan lui na ghor te etia jai jabo de. Lai pata toh eman he luishe de, half toh didi ba lui jaishe. To manu khan bi aishe, tai la sati khan ke bi na, tai khan ke bi di dishe. To video toh yate khotom kuri dibo. Kun kun moi la channel ke support kurishe, apni khan sob ke nurukhi na, puila support kura nisna, etia bi nurukhi na support kuri thakibi. Aro moi la channel ke support kura manu khan ke sob ke thank you, etu bi koi di ase de.